Ntsia poj niam mus ua koom tis, thaum kawg poj niam deev hluas. Hnub no kuj muaj ib tug kwv nws xa nws zaj dab neeg los tias nws xa nws lub neej tuaj, es nws xav kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau noog hais tias nws thiab nws tus poj niam lub neej zoo li cas. Raws li tus kwv no tau tham mas nws thiab nws tus poj niam twb sib yuav tau li 3 xyoo los lawm. Lawv ob leeg twb yuav ntev ntev lawm tab mas lawv tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam. Nkawd ob leeg ces kuj ntshaw ntshaw ib tug me nyuam nrog luag tej thiab, tab mas xyov yog lawv txoj hmoo tsis muaj los yog tias lawv tsis tau muaj na yog. Nyaj tej zaum yog hais tias ob leeg no ces tsis tim tus poj niam ces nyaj tej zaum yeej yog tim tus tswv xwb. Ces ntev ntev mus ces lawv kuj tau mus ua hauj lwm rau nram nroog yog, vim rau qhov tias cov neeg hauv lawv zos ces cov hluas zoo yam lawv ces puav leej mus ua koom tis tas lawm thiab xwb no ces lawv kuj nrog rau luag tej mus ua koom tis thiab. Thaum lawv nyuam qhuav mus no ces lawv kuj mus kuas cov kws neeg nrhiav hauj lwm na yog, txhais tau tias tuyển dụng no los mas. Ces tus kwv no tham mas nws tus poj niam ces nws kuj zoo nkauj tsawv os, nws tsis yog cov kws tham mab das os, nws kuj yog ib tug zoo nkauj tsawv thiab duav nqi nqi na yog. Ces kuj yog cov kws xis txiv neej nyiam thiab na yog. Lawv ob leeg mus sub thawj no ces kuj yog mus ua ib lub koom tis thiab xwb tab mas tus kwv no muaj hauj lwm ces nws ho los pem tsev no yog, nws los pem tsev no ces nws so tau muaj ntsis ntev tsawv lawm ces koom tis cia li tsis yuav nws ua lawm. Nws mus zaum tom qab no no ces nws ho mus thov dua lwm lub koom tis nyob npuas rau ntawd ua lawm thiab xwb ces txij li thaum ntawd los ces nkawd nyias ua nyias ib lub koom tis lawm na yog. Ces teeb meem pib li txij thaum kws nyias ua nyias ib lub koom tis no mus lawm os. Sub thawj no ces kuj yog ua kooj kas thiab na yog, piv xam li tias ob leeg puav leej yog mus rau lub sij hawm ntawd thiab xwb tab mas ua ntev mus ntev tuaj no ces tus txiv lub koom tis nws ho caiv kas lawm, txhais tau tias nws chuyển ca na yog, ces lawv ho ua tsis sib thooj ua ke lawm no na. Nws tus poj niam los tom fooj ces nws pib mus ua hauj lwm, nws yog li ntawd na es lawv tsis sib ntsib li na yog. Li ntawd ntev ces lawv tsis sib ntsib li ces nyaj tej zaum nws tus poj niam twb tham hluas nraug ntev lawm los yog tias li cas nws tsis paub os, vim rau qhov tias tus kwv no tham mas nws twb tsis paub tias nws tus poj niam tham hluas nraug puas thaum twg los lawm, nws tsuas paub thaum kws nws ntes tau thiab xwb no. Piv xam li tias twb mus ua hauj lwm es caiv kas li ntawd mas tsis sib ntsib li ne yom, piv xam 7 moos ua hauj lwm lawm no ces 6 moos 20 los tias 6 moos 40 tej koj twb mus pib mus lawm es 7 moos ua hauj lwm lawm no yog. Ces li ntawd, ho piv xam li tus poj niam 7 moos los no ces tus txiv twb mus ua hauj lwm lawm los tus poj niam mam li los thiab, yuav 7 moos 10 ntau fuv tej ces tus poj niam mam li tau los txog tsev thiab no ces nws ua li ntawd ntev ces lawv tsis sib ntsib li no na. Ces kuj ho muaj ib hnub tus kwv no mus ua hauj lwm no mas nws hais tias nws tsis thov zoo li no yog, nws pheej muaj ntsis mob mob plab los tias li cas ces nws kuj thov tau los tsev lawm no ces nws pib los tsev ces nws pib pom txhua yam kws nws tsis xav pom li no. Ces nws pom ib nkawm khoo nyob ntsau mas xub thawj mas nws tsis xav dab tsi ntau yog, ces nws kuj tsis xav tias nws tus poj niam yuav ua li ntawd rau nws no mas tab mas nws khob qhov rooj no ces ho tsis qhib ces nws kuj tuam qhov rooj ya no yog, vim rau qhov tias khob ntev tsis qhib ces tuam qhov rooj xwb. Ces nws kuj pom txhua yam nws tsis xav pom ces nws kuj muab thaij thaij tau tab mas nws tsis tso saum internet ces tsis tau muaj neeg paub thiab. Tab mas nws tus poj niam thiab nws ces lub sij hawm no tab tom ntxhov kua niab no yog, tsis paub tias yuav tso los tias yuav yuav no na. Ces nws noog seb yog kuv no kuv puas yuav tso no yog. Es kuv ho noog nej seb yog nej no nej puas yuav tso no na. Es comment rau hauv qab no seb yog koj tus kheej no koj puas yuav ntsauj thiab. Nyob li ntawm kuv tus kheej ces nyaj tej zaum yog 7 xyoo tsis muaj me nyuam es twb tseem muab tau li no thiab no ces yog kuv no ces kuv yuav tso no yog. Vim rau qhov tias twb muaj tej yam zoo li no, hnub no koj yuav los tsis paub tias tag kis nws puas yuav tsum rov qab ua li no na. Yog kuv no ces kuv xum tso. Ho yog koj ne, tus tab tom saib kuv zaj video no koj xav li cas?